Убайбын айанныы сылдьан Аммаҕа тиийбит. Биир өтөххө хоноору дьон оҥостон сыттаҕына, онон дьэ түүл быыһынан туох дьэ аттыбыырара, кистиирэ, ат тэрилэр чылыргыыра арааһа дьаһай игин иһиллибит. Онтон үгүнэн ойон көрбүтэ түүрдүү кып-кыһыл аттаах, кып-кыһыл таҥастаах боотурдар да баран эрэллэр үһү. Кини эрэ көрөр, биһиги киһи көрбөт Ону кэпсээбитин бу Аммаҕа Николай Рязанскай диэн Соморуода худуоһунньук киһи уруһуйдаан баран сүүрбэччэ сыл куттанан биэрбэккэ сылдьан баран сүүрбэттэн тахха буолан баран аҕалан балыска бэлэхтээбитэ үс түүтүттүү сыллааҕыта. Ону убай көрөн баран үрдээх майгыннаахпыт. Ровно киирэн эрэр күн тугар сардаҥатыгар дьэ баран эрэллэрэ диэн. Ол кыһыл, кыһыл диэнэ буоллаҕына били былыргы боотурдар кыргыһа киирэллэригэр илбисин эрэллэрэр туох эрэ сүөһүнү дуу, өстөөҕү дуу өлөрөн хаанынан туохтууллар эбит. Психологическое давление буоллаҕа дии. Онон да бу саха ууһун хаамай чыпчаала саха хаатын саатын оҥоруута, үҥүү батас, ох, саадах оҥоруута Ону көрдөрөр заала, ол гынан баран этэ туохтар эмиэ бааллар, онно бааллар тиийэҕин.